Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad ssewweɣ taxsayt tazeggaɣt n tmurt. Ad teḥwiǧem daki kilu u 200 gram i d-wezneɣ taxsayt-agi. Ad teḥwiǧem daki yiwet n tebṣelt tameqqrant ad tgezmem akka. Yiwet n tqerrut n ticcert tamecṭuḥt, talemmast. Daki un cube de bouillon, ad wen-d-serseɣ le lien-ines ddaw la vidéo. Daki cwiṭaḥ n curcuma, daki cwiṭ n lkemmun, ifelfel aberkan, ifelfel azeggaɣ, lemleḥ, yakk la noix de muscade, ad ṛebbiɣ kan cwiṭ, ǧuzt ṭṭib s taɛrabt, yakk zzit, lemleḥ. Ad tebḍum akka, ad teddmem un sachet noir, sanga ad tettarram iqecran n lxeḍra, iwakken akken ad tekfum kan ad tejmɛem, ad tḍeggrem, ad tt-id-tesqecrem akka. Akka attan cwiṭaḥ tazegzawt, mačči d tazeggaɣt. Tebda tettizwiɣ. Akka kan ad awen-yeshel. Ad tekksem akk wagi. Akka. Voilà. Après ma yekfu bnadem, ad yejmeɛ kan asachet akka, ad t-iḍegger f une poubelle, bac ur txeddmeḍ ara double travail. Tuqmeḍ f ṭṭabla neɣ. Attan tura amek ara tt-tgezmem. Les morceaux akkaki un peu moyens, d iddi meqqranen cwiṭ. Atan uqmeɣ-d daki snat tjuɣlin n zzit n lqelyan. Zdaneɣ snat tjuɣlin n zzit uzemmur. Ad qliɣ i lebṣel-agi. Mi sellaw cwiṭ akka i lebṣel, yeqli cwiṭ weḥd-s, zdaneɣ ticcert. Zdaneɣ le cube-nni yakk d laqaqab, lemleḥ. Akka tura zdaɣ cwiṭ. Ad nẓer ad qlin cwiṭ akka. Ilaq ad trapim kan cwiṭ parce que teqseḥ, ha? Voilà. Tura ad s-d-ḍeggreɣ la courgette-agi. Sqliɣ yakk deg cwiṭ. Atan ǧǧiɣ-tt ad teqli cwiṭaḥ, en même temps atan ad teṭṭelliq i waman. Taxsayt teččur d aman. Aql-i sseḥmaɣ-d cwiṭ n waman, ad as-uqmeɣ cwiṭ. Uqmeɣ kan cwiṭ i wakken ad teww. Mačči aṭas. Voilà. Ad tt-ǧǧeɣ tura ad tɣumm ad teww. Ad uɣaleɣ ɣur-wen mbeɛd. Attan tura tewwa. Tura ad as-ssenseɣ. Mbeɛd ad twalim cwiṭ. Tecreb yakk cwiṭ n waman. De toute façon, akka i tt-ḥemmleɣ, tesɛa cwiya la sauce. Kunwi ma ur teḥmilem ara la sauce, ur s-ttuqimet ara aṭas n waman. Parce que tettarew aman tkurjiṭ-agi. Atan ɛemmreɣ-d cwiṭ. Ad as-zuzreɣ cwiṭ n leḥcic waki ma tebɣam. Nekkini waki ḥemmleɣ-t. Ḥemmleɣ leḥcic. Ad yettak lbenna u yeččur les vitamines. Voilà. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi parce que bninet. Aql-aɣ di lweqt n texsayt-agi tazeggaɣt, di ccetwa. Ad uɣaleɣ ad wen-d-uqmeɣ d'autres recettes n texsayt-agi. Voilà. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi un commentaire. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.